Tervitus, olen Raido Puust ja selles videoseeres räägime lähemalt Revit tarkvara detailidest. Võime nimetada ka seda videoseeret detailsuste näitamiseks või ka detailide loomise töövahendite uurimiseks või miks mitte ka lihtsalt detailivaadete loomise videoseeriaks. Kui me siiamaani oleme Revitit kasutanud enne kõike kui disaini töövahendit, siis võime ju jällegi eeldada, et 2D klassikalist joonist, mida me oleme võib-olla varasemalt harjunud tegema, et seda Revitit tarkvaraga teha ei saa. Samas, mis tahes projektist me ju räägime, ikka tuleb ette olukordi, kus meil on vaja paika panna ka kõige väiksem detailsus. Teiselt poolt, kui panna enda olukorda, kus meil on olemas töövahendid, millega me saamegi luua kõige pisemaid detailsusi, siis tekib küsimus, kas me ka peame seda looma. Tegelikus on see, et Revit tarkvaras saame me kasutada enamik 2D klassikalisest joonestamisest tuntud töövahendeid või meetodeid. Tuleb aga rõhutada, et mudelit kui tervikud tuleks ikkagi hoida nii lihtsa nagu võimalik ja detailsustega tuleks tegeleda siis eraldi seisvalt. Ja Revitis on selleks üldjuhul siis detaili vaated või detaili joonised. Üleminek Revit tarkvarale võib olla raskendatud ka seetõttu, et sul on aastate jooksul kogunenud väga suur hulk erinevaid detaili jooniseid, mis on loodud siis mõnes CAD tarkvara paketis. Kui rääkida nüüd Revit tarkvarast, siis Reviti tarkvara projekti on võimalik sisse võtta neid samu CAD tarkvaras tehtud detaili jooniseid, nii nagu mul ka siin paremal pool tehtud on. Ma olen linkinud ühe CAD joonise Reviti projekti detaili vaateks Drafting View. Lisaks sellele, et sul on võimalik Revit tarkvaras olemasolevaid jooniseid konverteerida, on sul võimalik kasutada ka erinevaid lisatöövahendeid, et hakata välja kujundama Revit tarkvaras neid samu detailide kataloge. Nii et kokkuvõtvalt Revit tarkvaras on olemas kõik töövahendid selleks, et luua erinevaid detailsusi, diagramme, ehk siis terviklike konstruktsioonidokumente. Selles videoseerias räägime me lähemalt siis Reviti detaili töövahenditest, kuidas neid kasutada efektiivselt. Me vaatame ka, kuidas kasutada CAD detaile Revit projektides. Me uurime ka, kuidas üles ehitada Revitis detaili raamatukogusid või kataloge ja mõistagi loome siis detaili vaated Revit mudelist. Sõltumata nüüd sellest, kas me täpsustame või täiendame Reviti mudelivaadet või loome täiesti omaette detaili vaate, töövahendid selleks, leiame me annotate paani pealt, mis siis lubavad luua meil erinevat joongraafikat, aga ka erinevaid mustreid, piirutusi, region töövahend ja sisse tuua ka sümboleid. Kui klikkida Title Line töövahendi peal, siis kuvatakse meile joone lisamise töövahendid, mis on spetsiifilised sellele vaatele, kus me neid kasutame. Nii et need joone lisamise töövahendid leiame Draw tahvlilt. Ja siin kõrval olev tahvel Line Style võimaldab valida siis olemasolevate joone stiilide vahel. Joone stiilid on Revit projektides väga olulised, sest läbi selle me saame luua just nimelt stiile ja joone mustreid, mida kasutada mudeli komponentide juures. Oluline on rõhutada siin seda, et juhul kui me kasutame joone stiili näiteks 2D detaili joonises ja lisaks ka mudeli komponendi esitamiseks, siis see joone stiil kui selline on üks ja see sama või vähemasti me peaksime hoidma seda ühe ja samana. No võtame näiteks külmaveetoru. Külmaveetoru mudeli komponendina me loome 3D objektina, aga me saame seda 3D objekti kuvada ka lihtsalt ühe joonena. Ja sellisel juhul kasutatakse täpselt seda sama joone stiili, mida ka mõne lihtsama diagrammi detaili joonise juures, kus me soovime näidata seda toru kulgemise joont. Põhimõtteliselt on meil võimalik joont teha, luua, mis tahes stiiliga. Ja ühel hetkel lihtsalt see stiil välja vahetada, nii nagu CAD tarkvarades on joone tüüp, line type. Seega detaili joonise loomisel me võime alustada kõigepealt joonte mahamärkimisega ja alles hilisemas etapis muuta ära joone stiili. Lisaks joone töövahenditele on meil ka regioonide või viirutuste lisamise töövahende region. Üldjuhul me kasutame seda töövahendit selleks, et näidata mingit spetsiifilist materjali või detaili osa. Kui klikkida region töövahendil, siis ka region töövahend võimaldab meil valida joone stiili, line style, sest siin need jooned määravad ära nüüd perimeetri, kuhu vahele peab siis see regioon meil tulema. No võtame näiteks aluseks selle olemasoleva CAD joonise. Ehkki regiooni tarvis on meil vaja luua nii-öelda topeltgraafika, siis seda topeltgraafikat me saame vähendada sellega, et regiooni perimeetri joon on ka selle detailsuse joon. Sellega me väldime
topelt joonegraafika olemasolu. Näiteks varasemalt oleme me rääkinud sellest, et regioonide juures saab ju kasutada ka nähtamatut joont, aga me siiski joonistame selle perimeetri ikkagi uuesti üle. Kui me aga arvestame detaili joonise originaaljoonega, siis meil puudub vajadus see topeltgraafika luua. Samas, kui meil aga detaili joonises jääb mõni vaba serv, siis selle vaba serva juures me saame kasutada ikkagi invisible line joonestiili. Nii et siis, kui meil on näiteks kaks omavahel kattuvat regiooni või kokku puutuvat regiooni, siis ühe regiooni perimeetri joon võib defineerida selle detaili enda joone ja teise regiooni joon, mis siis selle esimesega kokku puutub, võib olla tehtud nähtamatuks. Nii et regiooni loomiseks ma kõigepealt loon perimeetri, kuhu vahele peab siis regioon loodama ja see peab olema kinnine. Lisaks sellele ma saan valida regioonile ka selle regiooni tüübi, properties aknas, võtan hetkel siit mõne olemasoleva ja seejärel klikin Finish Edit Mode, et skitseerimise režiimist välja minna. Peale regiooni loomist kuvatakse mulle ka vastavad objekti punktid, mille kaudu mul on võimalik seda regiooni redigeerida ulatust teisi sõnu. Ja hiljem on võimalik ka ära muuta tüüp, olles siis selle täpsustanud või projekti uue loonud. Kui ma peaksin aga soovima regiooni redigeerida, siis olles valinud regiooni, saan riba peal klikkida nupul Edit Boundary, mis järel olen ma taas jällegi skitseerimise režiimis. Kui ma tulin aga siia kogemata, siis ma võin klikkida ka Cancel Edit Mode, mis järel seal tehtud muudatusi ei salvestata. Nüüd juhul, kui minu regioon aga katab aga mõne olemasoleva joone, siis on mul võimalik valida see regioon ja seejärel kasutada riba peal jällegi nuppe, näiteks Bring to Front ja Send to Back. Klikin Send to Back peal. Kui ma loon uusi detailsusi või redigeerin olemasolevaid, siis ühel hetkel võib juhtuda, et üks komponent katab mõne teise komponenti. No oletame, et ma loon ka siia telgjoone. Kasutan selleks Title Line töövahendit, võtan võib-olla joonestiili näiteks Center Line ja seejärel joonistan siia telgjoone. Järgides antud juhul siis all olevat olemasolevat graafikat. Klikin Modify ja hetkel ma näen, et minu regioon on selle telgjoone taustal. See on selles mõttes okei, et ma ei peaks praegu midagi redigeerima, aga mul võib olla mingil hetkel ka vastupidine variant. Näiteks kui mul on regioon valitud ja ta on esiplaanil, siis võib see regiooni objekt lihtsalt katta ära minu olulisemad jooned. Et seda järjekorda paika panna, saangi kasutada riba peal töövahendeid Bring to Front ja Send to Back. Ja siin on veel ka alamvalikud Bring Forward ja Send Backward. Nii et antud juhul uuesti regioon ja Send to Back. Hetkel tuleb arvestada siis sellega, et Revit'i töövahenditega on mul ainult osad jooned siin üle tehtud. See taustinfo tuleb hetkel CAD failist. Nende regioonide mustrite juures me saame kasutada kahte erinevat mustritüüpi. Kõigepealt on detailimustrid, mis muutuvad kaasa, kui vaate skaala muutub. Teiselt poolt on ka mudeli mustrid ja need sõltuvad omakorda mudeli mõõtudest. Mustri loomiseks peame minema Manage paanile, seejärel Additional Settings ja valik Fill Patterns. Selle kuvatava dialoogi all osas ma saangi valida, millist tüüpi mustrit ma soovin luua, kas Drafting või siis Model. Uue mustri loomiseks klikin ma nupul New, seejärel kuvatakse lisadialoog. Saan valida, kuidas on jooned omavahel joondatud, Parallel Lines või siis Crosshatch. Saan redigeerida ka joonte nurka, hetkel 45 kraadi. Saan määrata ka joonte omavahelist kaugust, millimeetrites. Kui ma aga klikin Custom valikul, siis on mul võimalik importida mõni olemasolev muster, pat, failist. Klikin nupul Import ja seejärel saan osutada lihtsalt failile, mis on PAT laiendiga ja selleks võib olla ka AutoCAD-i tarkvara fail, kus on siis olemas kõik meie mustrid, näiteks võtan acad.pat open. Sellisel juhul kuvatakse mulle siin terve nimekiri AutoCAD-i tarkvara mustritest või juhul, kui mul on näiteks minule olulised mustrid omaette faili salvestatud, võtan näiteks selle kivi PAT open, siis kuvatakse mulle ainult see üksik muster sellest failist. Seejärel on mul võimalik muuta ka orientatsiooni, mis siis selles PAT failis eksisteerib. Näiteks valik Aligned with Element sunnib mustrit joondama lähtuvalt siis elemendi joondusest, kus see paikneb. Seejärel Orient to View, see säte ütleb, et kõik mustrid peavad olema sama joondusega ja Keep Readable põhjustab analoogse seadistuse nagu ka teksti puhul. Oleme sellest eelnevalt rääkinud. Nimelt muster säilitab enda joonduse,
kuniks teda pööratakse rohkem kui 90 graadi. Sellisel juhul see muster pöörab end automaatselt, et ta oleks endiselt loetav. Need seaded, mida me siin teeme, ei mõjuta mitte kuidagi käsitsi loodud regioone. Kui meil on olemas muster, ma panen võibolla siia veel nimetuse ka, et see on näiteks kivi ja klikin seejärel OK, siis ma saan seda rakendada mõnele olemasolevale ikka läbi Edit Type nuppu. Klikin siit dialoogist OK, seejärel valin näiteks olemasoleva regiooni ja liigun Properties aknasse ja valin Edit Type. Nüüd on mul võimalus olemasolev tüüp kas siis ära muuta või luua uus stiil. Antud juhul ma tahakski luua uut stiili, et mitte olemasolevat redigeerida. Klikin Duplicate. Annan ka stiilile nimetuse näiteks kivi, OK. Ja nüüd, kus siin on Fill Pattern rida, klikin rea lõpus oleval kolmel täpil ja valin siit nüüd eelnevalt tehtud mustri kivi. OK. Ülejäänud parameetrid võimaldavad meil redigeerida veel tausta läbipaistvust, joone paksust, line weight ja joone värvi, color. On oluline rõhutada ka seda, et siin tehtud seadistused mõjutavad vaid regiooni ennast ning mitte neid jooni, mis siis piiritlevad seda regiooni. Klikin OK ja sellega on mul Revitis olemas CAD tarkvarast sisse võetud muster, aga konverteeritud siis Reviti objektiks. Lisaks sellisele klassikalisele regiooni objektile või viirutusele eksisteerib Revitis ka teisi objekte kattev regiooni objekt. Ja ingliskeeles me nimetame seda kui masking region. Kui klikida masking region töövahendil, siis põhimõte regiooni loomiseks on täpselt sama, mis ka eelnevalt on räägitud. Näiteks ma valin, millised saavad olema minu perimeetri joonetüübid, võtan hetkel lines, seejärel teen võibolla ühe ristküliku. Nüüd kui ma lõpetan selle regiooni, finish edit mode, siis sellel regioonil ei ole mul sees mustrit kui sellist. Jah, ma näen neid perimeetrid hetkel sellepärast, et ma ei võtnud invisible lines, kuid see, mida ma selle objektiga näidata tahan on, et kui ma nihutan nüüd seda objekti mõne olemasoleva graafika peale, siis ta peidab selle automaatselt ära. Nii et seda objekti ma saan kasutada enne kõike siis, kui ma võibolla täiendan mõnda mudeli vaadet, kus ma ei soovi näidata kõiki mudeli komponente ja selle objekti ümbernihutamisteel ma saan lihtsalt muuta, millist joonise osa ei soovi ma oma vaates näidata. Tähelepanu tuleb juhtida ka sellele, et see katvuse omadus kehtib vaid juhul, kui minu vaatel on visual style hidden line. Kui ma võtan siit aga wireframe, siis ma näen, et kõik taustal olevad objektid tulevad ka nähtavale. Kõik minu joongraafika. Hetkel vahetan uuesti selle hidden line peale. Samas, kui mul eksisteerib ka mingi teksti objekt selles vaates, ma loon selle esmalt tekst, järgin võibolla siin seda sama teksti, mis on ka alusjoonises, jätan selle hetkel nii sama nagu ta on. Ja kui ma kasutan nüüd jällegi seda katvat regiooni objekti ja nihutan selle näiteks teksti objekti peale, siis teksti objekti see automaatselt ei kata. Seda ülemise teksti ta katab sellepärast ära, et tegemist on importitud graafikaga. Aga juhul kui mul on Revitis tehtud tekst, siis seda ta automaatselt ei kata. Kustutan selle objekti hetkel ära ja ka selle teksti. Kui rääkida detailijooniste loomisest, siis tegelikult paljud komponendid on korduva iseloomuga. Ja oleks üsna tüütu ju, kui me iga erineva detailijoonise juures peaksime neid korduvaid elemente jälle uuesti looma. Ja võibolla sa oled juba eelnevalt selle mõne teise detaili juures valmis teinud, et mõistlik oleks ju seda osa või komponenti siis ka kasutada. Selleks ongi Revitis olemas töövahend Title Component, mille me leiame annotate paani pealt ja Title Tahvlilt Component. Need detaili komponendid on tegelikult omaette perekonna failid ja Reviti installatsiooniga tuleb neid terve trobikond kaasa. Näiteks kui ma klikin siin Title Component peal ja seejärel omakorda Load Family ja nüüd avanevas dialoogis vaatan kataloogi Title Items, siis on siin terved grupid erinevat tüüpi detaili komponente ja sõltuvalt siis valdkonnast. Seda nii arhitektuuri, konstruktsiooni kui ka eri osade valdkonnast. Detaili komponentidest rääkides üldjuhul eksisteerib meil ühest komponendist, mis siis kujutab mingit kindlat ehituslikku objekti näiteks, mitu erinevat versiooni. Mitu erinevat versiooni seetõttu, et kord me soovime seda detaili komponenti näiteks näidata külgvaates ja kord jällegi pealtvaates, mis tõttu ongi meil loodud see kahes erinevas vaates.
Detaili komponentide juures on veel üks oluline nüants, mis eristab neid annotatsioonide perekondadest. Nimelt, nende detailikomponentide suurus ei ole mitte kuidagi seotud vaate skaalaga. Detailikomponentide all me mõtleme ikkagi reaalseid ehituskomponente, mis ongi joonestatud nende tegelikus suuruses. Ja neid ehituskomponente me kasutame ikka siis, kui me mudeli töövahenditega ei ole loonud seda kõige detailsemat esitust. No võtame näiteks kas või seina. Kui seinal on viimistuskiht, mis sisaldab võibolla kivivoodri, siis me ei pea ilmtingimata seda seina kõikide nende komponentidega seina stiilis defineerima, vaid detaili vaates näitame ära, mis on selle konstruktsiooni tegelikud komponendid ja järjestus. Nagu on näha ka siin eelnevalt kasutatud joonisel. Nii et näiteks, kui ma panen selle dialoogi hetkel kinni ja kasutan hetkel selles vaikimisi projektis olemas olevat detaili komponenti, mis kujutab ühte kivi, ma näen seda siis ka siin propertise aknas ja panen selle siia paika, siis sellel komponendil on kindlad mõõdud. Ja neid mõõtusid ma näen loomulikult siis ka antud juhul edit type dialoogis, height lengths ja width lengths, parameetrid, mis on siis joonisühikutes. Ja kui ma peaksin näiteks muutma skaalat, ma võtan võibolla mitte 1,10, aga 1,20, siis see komponent jääb endiselt sama suureks. Ta ei muuda oma mõõtusid. Küll aga ma saan seda komponenti kasutada siis selleks, et enda detaili vaadet välja joonestada. Kuna sellel on vaikimisi mõõdud, mis antud juhul minu vaatega kokku ei lähe, siis ma saan korrigeerida selle suurust. Võtan siit edit type ja antud juhul siis näiteks laiuse, panen 375 ja kõrguse võib olla 200. Klikin apply ja seejärel OK ja seejärel komponendi ma nihutan enda õigesse asukohta. Nii et mul võib olla selline kivi komponent defineeritud siis omaette perekonna failis, mida ma saan kasutada korduvalt ja korduvalt. Neid on võimalik siis ka omakorda hakata siin kopeerima, juhul kui see ei ole ainult üks komponent, vaid neid on siin siis hetkel näha 5 tükki. Nüüd mõnel juhul on oluliselt lihtsam kasutada teist detaili komponenti töövahendit, juhul kui meie sooviks on see, et ühte komponenti on mitu tükki ja see peab ära mahtuma teatud ala sisse. Ja selleks töövahendiks oleks siis Repeating Title Component. Kui ma klikin Repeating Title Componenti peal, siis viiakse mind detaili komponendi redigeerimise režiimi, kus ma saan sisuliselt siis joonega ära näidata, kuhu see detaili komponent parasjagu paigutatakse. Oluline on aga rõhutada siin seda, et need korduva iseloomuga detaili komponendid võivad olla paigutatud või arvutatud väga erinevat moodi. Ja seda ma näen nüüd Edit Type nupu alt. Klikides Edit Type, näen ma, millist detaili komponenti hetkel kasutatakse. Jällegi tegemist on kiviga. Ja Layout sektsioonis saan ma valida nelja erineva viisi vahel. Hetkel on mu siin Fill Available Space. Sellest variandist on hea alustada. Klikin Apply ja OK. Nii nagu nimetus ütleb, näitan mina ära joone pikkuse, kuhu vahele peab siis ära mahtuma nüüd detaili komponendid. Näiteks näitan ära siin seina konstruktsiooni alumise punkti ja seejärel ülemise punkti. Klikin Modify ja automaatselt täidetakse nüüd see minult valitud ala vastavalt nii mitme komponendiga, kui palju siia vahele mahub. Ka siin vundamendi sektsioonis oleks ma võinud teha seda sama. See korduva iseloomuga detaili komponent on kasutatav tegelikult mis tahes distsipliinis. Räägime me siis arhitektuurist või konstruktsioonist või ka miks mitte eri osadest, kus meil on võibolla vaja paigutada mitu toru üksteise kõrvale. Kui nüüd valida uuesti see Repeating Title Component ja klikida uuesti Edit Type, siis paar sõna veel sellest Layout parameetrist. Me kasutasime hetkel Fill Available Space ja nii nagu ka sai näidatud, sellise valiku me teeme siis, kui me tahame kindlasse alasse või pikkusühikusse lisada korduvat detaili komponent. Samas järgmine valik on Fixed Distance. Seda varianti me saame kasutada ühes spacing parameetriga. Ja see spacing parameeter omakorda määratleb, mis on see vahe esimese ja teise komponendi vahel ja teise ja kolmanda komponendi vahel. Aga muus osas on siis jällegi sama, meie tõmbame joone ja neid komponente siis paljundatakse vastavalt sellele, kui palju sinna ära mahub. Valik Fixed Number. Siin siis saame me sisestada komponentide arvu, mis peab meie poolt valitud joone pikkusele paigutatama. Ja valik Maximum Spacing. See valik võimaldab meil määrata maksimaalse vahekauguse korduvatele detaili komponentidele. Seega, kui on valitud maximum spacing, siis minu poolt märgitud spacing väärtus võib tegelikult olla ka väiksem sellest väärtusest. Ja seda sõltuvalt siis joone pikkusest, kuhu ma paigutan neid komponente.
Nii et põhimõtteliselt see maximum spacing kindlustab selle, et meie joone lõpppunktis alati paikneb tervikkomponent. Parameeter inside määrab, kas esimene ja viimane kordus mahutatakse meie poolt ette antud joone pikkusele või mitte. Kui ma valin linnukesega inside ja klikin apply, siis paneme tähele, kuidas minu olemasolev kivimuster muutub. Kui ma võtan aga linnukese ära ja panen apply, siis antud juhul minu komponendid liiguvad ka minu poolt märgitud joonest kõrgemale. Kui ma tahan luua mõnda teist detaili komponenti korduva iseloomuga, klikin duplicate, jätan võibolla siin vaikimisi nimetuse, klik 2, okei. Okay. Ja seejärel näiteks võtan siit uuesti maximum spacing, panen okei, okay. Joonistan siia kõrval alasse nüüd ühe komponendi, teen selle võibolla 800 ühikut, seejärel modify, nüüd valin selle viimati tehtud komponendi ja teen lihtsalt näite ilustamiseks sellest koopia. Seejärel modify ja nüüd selle koopia juures ma redigeerin properties akna kaudu selle stiili. Klikin edit type, jällegi teen duplicate, näiteks vaikimisi brick 3, okei, okay. Ja panen selle juures nüüd linnukse sisse inside ja okei. Okay. Siis ma näen, kuidas nüüd parameeter mõjutab korduvust. Nimelt esimesel juhul, kus mul see inside parameeter ei olnud sees, ta lõpetab alati tervikkomponendiga, mis sest, et see läheb alast välja poole. Samas juhul, kui inside on sees, siis ta lõpetab ära selle tervikkomponendiga just meie poolt valitud joonepunktis, mis oli see 800 ühikud. Kui nüüd neid tavalisi detailikomponente, title component, saab teha valmis perekondade failides ja salvestada see läbi kataloogidesse ja vastavalt vajadusele neid siis enda projekti laadida, siis korduva iseloomuga detailikomponendid on süsteemi perekonna, mis siis omakorda tähendab seda, et neid me ei saa salvestada oma failides. Küll aga me saame luua projekti faili, mis siis sisaldab neid kõiki olulisi stiile ja seejärel sellest projektist laeme siis mõnda olemasolevasse projekti neid stiile, mida parasegu soovime kasutada. Sellisel juhul detailikomponendi perekonnad, mida nende korduvate perekondade juures on kasutatud, kantakse üle, ühes siis ka korduvuse loogika seadetega. Hetkel ma kustutan nüüd need kaks objekti siit ära, delete. Ja üks parameeter on veel, mis siis on redigeeritav detailikomponendi stiilis. Klikides uuesti edit type, siis on siin parameeter ka title rotation. Ja sellega me saame lihtsalt mõjutada, kuidas detailikomponenti pööratakse, juhul kui nüüd meie poolt defineeritud joon ka pöörab. Nii et on valikud siis nurga järgi. Panen sisse siin linnukese inside, apply ja sellisel juhul kasutatakse mul siin variantis nüüd ainult tervikkivi komponenti. Üks suuremaid eeliseid, millega me oleme harjunud käed tarkvarades, on see, et me saame salvestada ja taas kasutada enda jooniseid. Sest kõik firmad on kulutanud aastaid selleks, et luua selline laiapõhjaline käed detailide kogum, mida nad kasutavad projektist projekti. Nüüd kui me läheme aga üle Revit platvormile, siis ei tähenda seda, et me ei saa neid käed detaile kasutada, et see aeg oleks kuidagi tühja jooksnud. Neid käed detaile ja diagramme me saame üle tuua Reviti projekti ja saame need ka taas luua Reviti töövahenditega ja salvestada Reviti formaati perekondadesse, Reviti projektidesse. Ja see konverteerimine on hea ka seetõttu, et me vähendame oluliselt siis käed failide mahtu, mida me peame enda projektidesse pidevalt linkima. Ja see oluliselt tõstab ka Reviti failidega töötamise kiirust. Seda on saanud ka korduvalt eelnevates videoseeretes rõhutada, aga kui me soovime käed faile sisse tuua, no näiteks DVG või DGN, siis me peaksime alati nad linkima, nii et insert paan ja link käed. Importimist tuleks vältida, sest see mõjutab oluliselt projektiga töötamise efektiivsust. Projekt muutub aeglasemaks, projekti fail aga hakkab sisaldama erinevat liiginfot. No näiteks, ma liigun paanile view, loon uue detailivaate, drafting view, panen näiteks nimetuseks imporditud CAD, okei. Okay. Seejärel lähen tagasi paanile insert ja mitte ei linki nüüd, aga importin, import CAD. Võtan seda sama lähtejoonise, seadet jätan paika ja peale seda, kui olen nüüd selle graafika importinud Reviti projekti, siis võib tunduda äärmiselt lihtsana see, et ma lasen selle importitud graafika nii-öelda õhku, kasutades selleks explode töövahendit, full explode. Need vea teated, mis siin kuvatakse, lähen cancel, osased regioone ei suudeta joonistada, ma panen siin delete elements. Ja olles selle graafika nüüd õhku lasnud, võiks ju tunduda kõik, et tip-top kasutan seda nüüd enda põhiprojekti koosseisus. Ja võibolla teen siin ka mõningaid muudatusi, korrigeerin, lisan uut graafikat. Ehkki see võib tunduda väga tulemuslikuna, et üsna kiirelt me saame selle graafika niiviisi üle kanda, on sellel ka negatiivne efekt meie projektile. Nimelt kui me laseme õhku importitud käed joonise siin Reviti tarkvaras, siis Revit loob
Absoluutselt igale tekstistiilile ja kihile, mille ta leiab käed joonisest, omaette tekstistiili ja joonestiili. Seega, mida rohkem selles lähtejoonises neid ebaolulisi stiile eksisteerib, seda kehvemaks muutub meie Revit projektiga töötamise kiirus. Samuti me võime niiviisi sisse tuua ebastandardseid tekstistiile või ka regioone, mis on kõigile selle projektiga töötavatele partneritele kättesaadavad. Sul on võimalus põhimõtteliselt kustutada ebaolulisi või siis importimise käigus sisse toodud joonestiile, kuid veel kord see ei ole kõige efektiivsem viis enda projekte niiviisi hallata luua. Aga olgu siin kohal see näidatud. Ma lähen Manage paanile, Additional Settings ja Line Patterns. Ja kui ma kerin nüüd siin veidi alla poole, siis ma näen, et osad joonestiilid sisaldavad eesliidet Import. Need joonestiilid tulid siis sisse joonise importimise käigus. Ja mul on võimalik need siit kustutada. Ma ei saa kasutada näiteks Purge Unused töövahendid selleks, et neid eemaldada. Vaid pean just nimelt kasutama käsitsi eemaldamist eelnevalt näidatud dialoogist. Samas kui aga linkida käed joonis, siis võib ju tunduda, et see ei näe päris selline välja nagu võiks. No näiteks kas või tekstistiili erinevused käed tarkvara ja Revit tarkvara vahel võivad põhjustada selliseid veidraid, paksemaid tekste näiteks või ka viitjooned ei ole võibolla täpselt sellised nagu me tahame. Samas oluline on aga rõhutada, et neid käed detailsusi me saame konverteerida Reviti formaati. Ja see on nagu selles mõttes kõige korrektsem viis seda infot ka Revit tarkvaras kuvada. Kuid mõistagi enne, kui me lingime mingi käed joonise, oleks mõistlik see käed joonis avada siis lähtetarkvaras, antud juhul on mul selleks AutoCAD ja kontrollida, et selles failis ei oleks ebaolulist info. Kas või see, et kui tegemist on näiteks detaili joonisega ja ma võtan zoom extent või teen topelt klõpsu siin hiire keskmisel nupul, et see detaili joonis oleks sentreeritud minu joonise aknas. Mitte ei oleks kuskile koondatud joonise ala nurka, mis siis viitab sellele, et kuskil on mingid ebaolulised objektid, nähtamatud objektid, proxy graafika, mille võiks siis eelnevalt ära kustutada. Teiselt poolt, kui me soovime, et tekst tuleks perfektselt ka Revit tarkvarasse üle, siis me peaksime kasutama siin käed tarkvaras samasid teksti seadeid, mis ka Revitis on kasutusel, sest Revit konverteerib teksti lähtuvalt Reviti projektis olevatest teksti stiilidest. Ja seega mõned formaadid ei pruugi täpselt üle tulla. Ja see kehtib ka erinevate sümbolite kasutuse kohta, kui me kasutame spetsiifilisi sümboleid märke enda tekstis. Nii et sellele tuleb tähelepanu pöörata. Kui me oleme korrigeerinud neid käed jooniseid, siis me võime liikuda edasi ja kasutada neid jooniseid siis Revit projektis. Nagu on siin ka juba eelnevalt tehtud, käed detaili jooniseid me impordime omaette vaadetele. Me võime sellega importida otse näiteks mõnele paberilehele Sheets, kuid juhul kui me teame, et kui me soovime seda lingitud graafikat ka konverteerida, siis mõistlikum oleks kasutada ikkagi Revitis Drafting View tüüpi vaadet. Ja selle me saame luua ikka nii, et läheme View paanile, klikin nupul Drafting View, panen nimetuse, näiteks sõlm 1, valin vaikimisi skaala, scale ja seejärel OK. Ja avatakse siis see vaade nüüd ka aktiivse vaatena. Kõiki neid detailivaateid me saame siin organiseerida lähtuvalt enda vajadustest. Millises grupis see peab olema, milliste parameetritega ja nii edasi. Ja isegi kui sa ei kavatse näiteks seda graafikat konverteerida, võid sa ikkagi kasutada just nimelt linkimist, sest see aitab sul paremini enda projekti organiseerida. Üks oluline nüants on veel, et kuna me panime paika selle skaala, mida ma näen ka siin all 1-10, siis selle skaala juures ma lähtun ikkagi ka selle detaili vaate skaalast, mida on kasutatud siis käed tarkvaras selle detaili välja joonestamisel, nii et need skaalad ühtiksid. Linkimiseks ma kasutan siis veel kord Insert paani pealt ja Link CAD. Valin jällegi selle sama CAD joonise. Ja vaatame lähemalt nüüd mõningaid lisaseadeid. No näiteks üks võimalus on kontrollida, mis moodi säilitatakse värvitoonid, colors. Paljud firmad kasutavad värvitoone käed tarkvaras selleks, et määrata ära ka automaatselt joone paksus printimisel. Ja kui ma valin siin nüüd Colors Preserve, siis see tähendab seda, et värvitoonid jäetakse alles, kui see detaili joonis tuuaks üle Reviti projekti. See aitab sul ka hiljem määratleda, millist joonetüüpi ma peaksin kasutama Revitis, et seda joont ennast järgida. Ja klikin seejärel Open. Kuna ma olen eelnevalt seda linki juba ka kasutanud, siis teavitatakse mind sellest, et kui see eelnevalt sisse toodud link on muudetud näiteks nähtamatuks, siis ei näe ma ka seda antud juhul siin, aga klikin Yes selleks, et jätkata. Seda graafikat on võimalik konverteerida siis Reviti formaati väga erineval moel. Ja osalt me oleme seda ka juba mõne töövahendiga vaadanud, mis moodi me saame lisada jooni, mis moodi saame lisada regioone ja
komponente, kuid hetkel me räägime siis sellest, et mis moodi me peaksime selle lähtegraafika sisse võtma Reviti projekti. Üheks ajalisel kõige kulukamaks viisiks on just see, kui me kasutame importimist. Miks see nii on? Just sellel põhjusel, et nagu eelnevalt sai ka näidatud importimisel, me toome sisse sisuliselt väga palju prahti, mida me ei vaja Reviti projektis ja see muudab Reviti projektiga töötamise lihtsalt aeglaseks. Me peame selle prahi lihtsalt koristama, kustutama ja see kõik võtab aega. Isegi kui seda importimise varianti kasutada, siis me peaksime alati meeles pidama seda, et me teeme seda tühjas projektis, iga projekti kohta üks detaili joonis. Ja selliselt importides ja puhastades on meil vähemasti mingigi kontroll. Lihtsam meetod on ikkagi kasutada linkimist ja seejärel alustada lingitud jooniselt joongraafika järgimist, nagu sai ka eelnevalt juba proovitud. Selleks me kasutame ikkagi annotate paani pealt title line töövahendit, klik nupul ja seejärel on meil juba kätte saadavad jällegi need samad joone lisamise töövahendid, millest on eelnevalt ka juttu olnud. Mul on võimalik kasutada ka pick lines töövahendit ja see aitab mul olemasolevast lingitud käed joonisest valida jooni, mida soovin konverteerida. Näiteks see telg joon siin. Kontrollin, et tegemist oleks center line ja seejärel lihtsalt klik joonel. Ja lisatakse mulle nüüd Reviti töövahenditega vastav joon. Joonte valimiseks ma ei saa kasutada aknaga üle tõmbamist, vaid ikkagi ükshaaval klikkimist. Samas on mul võimalik kasutada ka siin tab klahvi funksionaalsust selleks, et valida mitu omavahel ühendatud joont. Näiteks siin all osas, kus on taldmiku blokk, lähen hiirega ühe joone peale, ei kliki, ja vajutan tab klahvi. Ma näen, et ühel hetkel valitakse siis selle konkreetse joonega ühendatud objektid. Mõnel juhul võidakse valida vale grupp, siis ma jätkan tab klahvi vajutamist ja teen see järel kliki. Mõistagi saan ära vahetada ka joone tüübi lines. Jällegi on mul ports alusgraafikat konverteeritud Reviti formaati. Meie lähte joonises, käed joonises, võivad olla ka mõned sellised jooned, mis on väga lühikesed. Nimelt Reviti tarkvaras on piirang, et me ei saa joonistada joont lühemana kui circa 0,8 mm. Ja isegi mitte tab klahvi vajutades, kui see väike joone jupp nüüd loob kinnise perimeetri, siis seda joone juppi Revit välja joonesta. Sama kehtib ka näiteks ringjoonte kohta. Kui ma võtan siit ringjoone lisamise töövahendi, siis mul on teatav piirang, kui väikese ma selle ringjoone saan teha. Aga mul on alati võimalik luua see ringjoon kõigepealt suuremana, klikin Modify, katkestan käsu ja seejärel kasutada juba Modify paani pealt Scale käsku, et selle suurust vähendada. Ja veel kord, kui minu lähte joonises eksisteerib väga lühikesi joonis, ma peaksin seda lähte joonist esmalt korrigeerima, et seda parandada ja muuta enda töö Revitis jällegi efektiivsemaks joone järgimise läbi. Kustutan selle ringjoone hetkel ära ja käivitan uuesti title line töövahendi. Üks selline märkus veel, et kui ma kasutan pick line töövahendi, siis ilmselt oleks mul mõistlik kasutada joone järgimisel Revitis veidi paksemat joone tüüpi, selleks, et ma paremini näeksin, mida ma olen juba üle joonestanud. Kui ma joonistan Revitis lähte graafikal mõne joone üle, näiteks siin vasaku serva, teine klikk, siis ma näen, et Revit kuvab mulle ka tabalukku. Tabalukk teatavasti võimaldab mul fikseerida see joon alusgraafika külge või olemasoleva graafika külge. Samas selle tabalugu kasutamine on mõtetu, sellepärast, et meie kasutame seda alusjoonist ainult selleks, et Reviti töövahenditeks üle joonestada ja seejärel me eemaldame selle alusgraafika. Ja me ei peaks niivõrd muretsema selle õige joonestiili pärast hetkel, kui me seda joont alles lisame, sellepärast, et hiljem on võimalik seda kõike muuta, valides joone ja seejärel line style sektsioonis ära muuta see tüüp. Selliselt me töötame ka mõnevõrra efektiivsemalt, sellepärast, et me joonistame kõigepealt jooned üle ja seejärel hakkame alles nende tüüpidega, stiilidega tegelema. Kui rääkida nüüd olemasolevast tekstist, mis on siis jällegi ka selles lähte failis olemas, siis seda me järgida ei saa. Teksti puhul tuleb ikkagi kasutada Reviti teksti töövahendeid ja luua see tekst uuesti. Nii et meil puudub võimalus kasutada näiteks siin title line sektsioonis pick lines töövahendid teksti puhul. Sama kehtib ka viirutuste kohta, mustrite kohta, mida me eelnevalt ka vaatasime juba, et need tuleb luua otsast peale. Ja seejärel, kui me oleme lõpetanud joonte järgimise, ma lähen siin hetkel nüüd eelnevalt kasutatud detaili vaatele, siis ma saan selle linki lihtsalt maha laadida. Lähen insert paanile, manage links, lähen seejärel paanile CAD formats, saan valida siis linki ja selle lihtsalt kustutada, remove nuppu abil. Aga mul on võimalus ka valida siis see link joonise peal ja ka siin lihtsalt kasutada delete nuppu. Ja seejärel ma näen,
enda poolt üle joonistatud detailijoonist. Hetkel võtan korraks undo. Nende linkitud CAD failide arvu vähendamine aitab ka jooniste taaslaadimise kiirust parandada olulisel määral. Oluline on siis veel kord rõhutada, et detaili töövahenditega me saame anda Reviti projektile lisaväärtust. Seda, mida me oleme võibolla harjunud eelnevalt tegema CAD tarkvaraga. Nüüd, kus me oleme läbi käinud need põhi töövahendid, mida me saame kasutada detailsuste lisamiseks, teeme veel ühe lihtsa näite. Selles näites ma kasutan alusgraafikana teist CAD joonist ja seetõttu ma ka avan ühe olemasoleva projekti, kuhu ma soovin seda siis sisse tuua. Klikin Open, seejärel Details, Open. No see projekt sisuliselt mudeli graafikat meil hetkel ei sisalda, aga kasutan siis seda projekti selleks, et tuua nüüd sisse detaili joonis. Esmalt Drafting View töövahend. Annan näiteks nimetuse Sprinkleri sõlm, seejärel skaalana võtan Custom ja Scale Value 1. On üks. Seejärel OK. Nüüd ma linkin sellele vaatele, siis CAD joonise. Lähen Insert paanile, klikin Link CAD ja valin teise lähtejoonise. Kontrollin, et kasutatakse värvitoone, mis on ka CAD failis kasutusel, Colors Preserve. Paigutamise osas Positioning valin siit Manual Center. See võimaldab mul käsitsi paigutada joonise alasse, seda detaili joonist ja seejärel klikin Open. Suurendan veidi vaadet ja ma näen, et minu hiire küljes on nüüd siis sisse toodav CAD joonis ja ma saan valida sellele paigutuse. Klik. Seejärel suurendan joonist veelgi. Kuna tegemist on Ameerika sprinklersüsteemi joonisega, siis on ka sinna tühikud vastavalt märgitud. Ma meie hetkel keskendume üle joonestamisele. Lähen annoteid paanile ja klikin Title Line töövahendil. Seejärel Draw tahvlil valin töövahendi Pick Lines ja joone stiili võtan Wide Lines. Seejärel liigun siin ühele ringjoonele ja teen kliki. Lähte graafikat aluseks võttes luuakse mul nüüd Reviti ringjoon. Seejärel suurendan veel vaadet ja asendan ka siin vertikaalsed joone elemendid. Valin need kolm joontsi. Seejärel jätkan ka ülejäänud joonte järgimist ja võimalusena võin proovida ka tab klahvi, et kiiremini Revit joongraafikat lisada. Näiteks siin see ristkülik, üks kord tab klahvi ja korraga mul tehtud ristkülik. Seejärel põlv, jällegi ristkülik, tab klahvi, korraga on tehtud tab klahvi ja saan selliselt väga lihtsalt lähte graafikat järgida. Teen niivisi siis kogu joon graafika üle, antud juhul seda väga palju ei ole. Ja me näeme ka seda, et joone paksusena me valisime meelega just paksema joone, et me näeksime selgemini, kus meil on juba jooned tehtud ja kus veel puudu. Vajadusel suurendan vaadet, et ka pisemad detailsused saaksime välja joonestada. Ja järgin ka selle detaili pealkirja all olevat joont. Paneme tähele, et ma meelega ei kasuta ka tabalukku, lukustamist, sellepärast, et peale joonte järgimist me eemaldame selle linki. Seejärel ma lõpetan käsu, Modify. Nüüd seejärel ma loon regiooni, kontrollin, et regiooni töövahendiks oleks Filled Region, klik sellel. Kasutan joone stiilina Thin Lines ja valin jällegi Pick Lines. Liigun nüüd sisemisele joonele ja vajutan tab klahvi, et terve perimeeter valida. Klik. Seejärel lõpetan regiooni loomise, Finish Edit Mode ja vähendan jällegi ka joonist. Nüüd järgmine samm oleks see alusgraafika veidi eemale nihutada, et paremini näha, mis meil on tehtud ja mis tegemata. Seda alusgraafikat on lihtsam valida tekstist, sellepärast et teksti me ei ole järginud ega üle kirjutanud. Nii et vasakut nuppu all hoides tirin alusgraafika näiteks paremale poole. CAD joonis on originaalis joonistatud selliselt, et värvitoon määratleb ka joone paksuse. Selles näites siis punane on peenjoon ja roheline on keskmise paksusega joon ning sinine siis paks joon. Ja lähtuvalt nüüd sellest me korrigeerime ka Reviti joonte paksuseid. Võtan kõigepealt siis ette punased jooned, tab klahviga saan korraga mitu valida ja ütlen, et Line Style on nende puhul Thin Lines. Seejärel ka teine pool, tab klahviga valin mitu ja ütlen ka siin jällegi Thin Lines. Lisaks on ka peenjoonega veel siin alumise detaili keskmised jooned. Püüan valida need aknaga ja ütlen, et need on ka siis Thin Lines. Ja seejärel ka veel käsitsi mõne lisajoone ühe kaupa. Vähendan joonist ja punase osaga oleme ühele poole jõudnud. Ma võtan nüüd järgmisena näiteks rohelised jooned. Ja rohelised jooned on meil keskmise joone paksusega. Revitis me kasutame selleks siis medium line. Jällegi kui võimalus, siis kasutan tab klahvi, et korraga valida mitu joont ja ütlen medium lines. Seejärel on siis veel ka ülejäänud jooned siin all osas medium lines, nii et muudan ka selle osa ära medium lines. Vähendan joonist ja korrigeerin ka joonise ülemises osas joone paksuseid. Ikka rohelise värvitooni järgi on see medium lines. Kui joon graafika on üle tehtud, siis järgmine samm oleks tekstide lisamine. No ilmselt tekstide juures me võime selle lingi uuesti joondada
Reviti joongraafikaga, selleks, et oleks lihtsam neid tekste paigutada nii nagu ka algjoonises. Ja teksti lisamiseks kasutab ikka annotate paani pealt ja tekst töövahendit. Ja teksti juures siis omakorda kontrollin teksti suurust, et see vastaks olemasolevale graafikale. Ja nihutan ka siis juba tehtud teksti õigesse kohta. Ja sama teen ka ülejäänud tekstidega. Nüüd mõõtkettide lisamiseks kasutan ma töövahendid Annotate paani peal ja Aligned. Klik töövahendil, seejärel järgin olemasolevat mõõtketti, et lisada Reviti töövahenditega see mõõtkett. Klik. Ja teen seda sama ka vertikaalse mõõduga. Järgin olemasolevat mõõtketti, näitan ära selle esialgse asukoha. Klik. Seejärel lõpetan mõõtketi lisamise. Nüüd seejärel, kui sa soovid arvulisi väärtusi asendada tekstiga, siis teed arvu peal topeltklõpsu, kuvatakse Dimension Text dialog, kus siis saab valida Replace with Text, kirjutan siia näiteks Length ja Below kasti panen as requested, lühend, seejärel apply ja OK. Ja korrigeerin võibolla selle teksti paigutust. Ja teen sama ka siin vertikaalse mõõdu juures, Replace with Length as D, apply, dialoogis OK ja paigutan selle veidi paremini. Viimase asjana on mul vaja veel lisada viitjoone. Suurendan veidi joonist ja valin teksti, millele soovin lisada viitjoont. Riba peal on vastavad töövahendid selleks. Hetkel ma soovin lisada vasakule poole sirget viitjoont, add left side straight leader, klik nupul ja seejärel korrigeerin siin objekti punktidest selle paigutust. Ja teen seda sama ka ülejäänud viitjoontega. Valin teksti, siin tahan paremale saada seda viitjoont ja paigutan ümber. Kui viitjooned on lisatud, siis võin liikuda taas insert paanile, klikkida manage links, valida paan CAD formats ja DVG joonis maha laadida, kustutada. Klikin nupul remove ja seejärel dialoogis OK. Nüüd on meil näha puhas Revit tarkvaras tehtud detaili joonis, mille loomisel on kasutatud siis olemasolevat CAD joonist. Mul on võimalus nüüd see detaili vaade salvestada omaette faili, mis hõlbustab mul seda kasutada edaspidi teistes projektides. Selleks ma otsin üles projekti brauseris selle vaate, Sprinkleri sõlm, teen seejärel parema klõpsu ja valin Save to New File. Klik sellel avanevas dialoogis Save As, saan valida asukoha, kuhu soovin seda salvestada. Ja selliselt luua Reviti detailjooniste raamatukogu, Sprinkleri sõlm, Save. Kui rääkida veel paari sõnaga tehtud detaili vaadete organiseerimisest ja raamatukogude või kataloogide loomisest, siis sul on põhimõtteliselt kaks erinevat lähenemisviisi. Üks variant on see, kus sa loodki ühte projekti faili kõik sulle olulised detaili vaated. Ja mõistagi iga detaili vaade asub omaette vaatel, ehk siis projekti brauseris, ühe projekti piires on need näiteks 10 või 20 või ka 30 erinevat detaili vaadet. Selline organiseerimine on selles mõttes lihtsam, et sul on üks konkreetne projekt, kuhu sa paigutad kõik sulle olulised detailivaated ja saad seejärel neid sealt haarata uutesse projektidesse. Nüüd teine variant, mida me just tegime, on see, et iga detailivaade salvestatakse omaette faili. Kui nii teha, siis meil on väga lihtne valida just meile huvipakkuvat detailivaadet uude projekti, kuna iga konkreetne detailivaade on omaette failis. Nii et see on valikute küsimus, kuidas need detailivaateid oma firma sees organiseerida. Kui me jõuame nüüd aga variandini, kus me soovime ühel hetkel seda olemasolevat detailijoonist uude projekti tuua, siis ka selles vallas on meil erinevad võimalused. Ma loon esmalt ühe tühja projekti, New Project, võtan võibolla Mechanical Template, OK. Ja kui nüüd uues projektis minna paanile Insert, siis on meil siin olemas nupp Insert from File, aga see sisaldab kahte erinevat töövahendit. Insert Fuse from File ning Insert 2D Elements from File. Ja kohe me räägimegi nendest kahest erinevast valikust lähemalt. Tuleb rõhutada, et kui ma toon sisse detaili vaateid, siis mul peab eksisteerima ka selline vaade juba enda projektis, et skaalad oleksid oma vahel kooskõlas. Nii et ma lähen kõigepealt View paanile, võtan Drafting View, loon selle vaikimise nimetusega, OK. Seejärel see avatakse aktiivse vaatena. Lähen uuesti Insert paanile ja võtan Insert from File, Insert 2D Elements from File, näitan ära faili, Sprinkleri sõlm, Open, täpselt see sama sisu, klikin OK ja seejärel paigutan selle joonisele. Ja endiselt ma näen siin hetkel erinevusi, kuna skaalad endiselt ei klappi, siin on 1:10, võtan 1:1 ja on minu sisse toodud detailjoonis täpselt selline nagu ka algjoonises. Mul on tegelikult
üks lisavõimalus ka, et kui ma võtan insert from file ja insert 2D elements ja näitan ära selle faili, kus ma midagi sisse tahan tuua uuesti, open, siis on mul olemas siin ka all kastike transfer view scale, mis siis kontrollib detailivaate skaalat ja toob ka selle üle minu uude projekti. Nii et mõnevõrra lihtsam. Hetkel panen cancel. Nüüd juhul, kui ma ka soovin seda detaili vaadet lisada paperile, siis ma ei saa seda teha otse, vaid ma pean esmalt ikkagi looma jälle selle detaili vaate, mis on siis projekti browseris, siia peale importima olemasolevast failist selle vaate ja nüüd saan omakorda selle vaate paigutada paberi lehe peale. Neid detaili vaateid on võimalik lisada ka olemasolevale lõike vaatele või siis plaanilise osa väljavõtte vaatele, call out, nii et need vastaksid täpsemalt sellele, mida nad esitama peavad. Nüüd kuna projektis projekti võib nende detaili vaadete arv olla väga suur, mida me soovime kasutada ja selleks, et vähendada seda ükshaaval sissetoomist, siis võib eksisteerida olukordi, kus me saame sellised standard detailvaadete grupid luuagi omaette paberi lehele. Teisi sõnu, ühes konkreetses detailivaates selles algfailis on meil loodud kogu see detailvaadete kogum, mida me soovime ühele paberi lehele kuvada. Selliselt me vähendame oluliselt üksikute detailivaadete arvu projekti browseris. Nii et kui üks paberi leht näiteks sisaldab 10 erinevat detailivaadet, mis on sellised standardsed ja projektis projekti me pidevalt sellist esitus soovime kasutada, siis me loomegi enda detaili kataloogides sellise detaili vaate. Ja selle asemel, et meil projekti browseris on neid 10 tükki, on meil ainult üks, mis sisaldab seda 10 detaili vaadet. Olles sisse toonud selle detaili joonise, meil säilib võimalus, et me saame kõiki neid jooni redigeerida, muuta, täpselt nagu oleksime seda alustanud otsast peale Reviti projektis. Ja juhul, kui me teeme võib-olla sellise muudatuse, mida me tahame salvestada oma ette detaili vaatena, et ka hiljem oleks seda hõlpsam jälle taas kasutada, siis me võime luua selle muudetud detaili vaate kohta uue vaate. Saan teha siin parema klõpsu ja duplicate view ja seejärel jällegi see muudatus salvestada näiteks oma ette faili. Teise variandina on meil võimalik projekti olemasolevatest failidest tuua töövahendiga Insert Views from File. Klikides Insert Views from File nupu peal, saan ma jällegi valida faili, kust seda sisu sisse võtta tahan. Võtan hetkel seda sama faili, open. Nüüd kuvatakse mulle sarnane dialoog, küll aga sellise valikuga, kus ma saan linnukestega ära märkida, milliseid vaateid ma tahan sellest failist üle kanda. Ja paneme tähele siin ka seda, et meil ei pea eksisteerima otseselt seda oma ette failina. Me võime kasutada siin ka olemasolevat projekti ja kui olemasolevas projektis on mõni meile oluline vaade, mida me tahame uuesti kasutada, siis saame just seda töövahendit selleks otstarbeks kasutada. Nii et meil on võimalik korraga niimisi sisse tuua ka mitu erinevat vaadet. Kui ma klikin OK, siis paneme tähele, et projekti browserisse automaatselt loodi mulle nüüd lähte failist sisse toodud vaade ja sellise nimetusega nagu see ka seal oli. Nii et antud juhul ma ei pidanud ette ära tegema esmalt uut vaadet, nagu see eelmise variandi juures oli, aga need kaks asja tehti minu eest korraga. Paneme tähele ka seda, et selliselt sisse toodud vaated lisatakse meie uude projekti lähtuvalt sellest, mis on nende vaate parameetrid. Mis tõttu kui ma loon vaated projektist projekti või siis salvestan neid omaette faili, siis nendel vaadetel võiks olla ikkagi juba sellised välja kujunenud vaate esituse parameetrid. Nii et sisse importimisel ma ei saaks igat vaadet omaette gruppi või valesse gruppi. Nii et sellega me hoiame olulisel määral kokku aega projekti browseri ümberseadistamisel. Üsna sageli võib selline detaili vaadetega tegelemine ja olemasolevate käed jooniste konverteerimine ka esmaseks Revit platvormiga sina peale saamiseks. No näiteks me võisime ju olla Reviti koolitusel, aga võib-olla firma siseselt me Reviti platvormi kohe kasutusele võtma ei hakka. Aga ikka on selline kartus, et kui me ei kasuta tarkvara ja tegelikult nii see ka on, siis me unustame selle, mida me oleme õppinud. Mistõttu selle vahepealse aja võikski kasutada just nende erinevate detailijooniste konverteerimisele. Me võib-olla ei alusta kohe uue projekti tegemist, aga detailijooniste konverteerimisega me harjutame väga paljusid Revit keskkonna töövahendeid, käskusid. Ja see läbi me ei unusta ära juba õpitud. Ja mõistagi, kui näiteks siis mingil hetkel tulevikus hakatakse Reviti platvormi juurutama, siis on juba see lähte detailide andmebaas meil olemas, nii et meil on oluliselt kiirem uue projektiga tööle asuda.
Tuleb rõhutada seda, et Revit'i tarkvaras eksisteerib väga erinevaid detailivaateid. Kui me siiamaani oleme detailivaatest rääkinud kui vaatest, mis sisaldab ainult unikaalset infot ja sellel puudub seos mudeli komponentidega, siis tegelikkuses Revitis ongi kaks erinevat detaili lisamise töövahendit, üks, mis on omaette ja teine, mis kasutab mudeli komponente alusgraafikana ja seejärel me sinna peale teeme täiendusi. Ja need töövahendid on leitavad ikka View baani pealt. Kui siiamaani me kasutasime Drafting View töövahendit, siis lisaks sellele on ka Callout töövahend. Callout töövahend on just mõeldud selleks, et me soovime täpsustada mingit konstruktsiooni sõlme, samas me tahame ka plaanis sellele osutada. No näiteks, kui ma võtan siit mõne olemasoleva projekti, mis mul on lahti, siis selles projektis on terve rida viiteid, mis ongi loodud Callout töövahendiga. Ja nende viidete eesmärk on just nimelt täpsustada näiteks mingit osa mudelis. Näiteks siin on mul üks viide lisatud. Kui ma teen nüüd selle topeltklõpsu, siis avatakse see konkreetne detailivaade. Me nimetame seda ka detailivaateks, sest ta täpsustab olemasoleva mudeli kohta midagi. Ja see võib olla näiteks kujul, et meil on siia lisatud näiteks lisateksti. Kõik need detailivaated salvestatakse ikka projekti brauserisse. Ja mul on siin omaette sektsioon siis Detail Views. Seega, kui ma soovin ise lisada olemasolevale näiteks plaanilisele vaatele mingit täpsustust, siis ma järgin järgmiseid liigutusi. Ma avan kõigepealt uuesti siit plaanilise vaate. Ja seejärel lähen View baanile ja võtan siit töövahendi Callout. Klik sellel. Ma panen tähele, et see Callout töövahend võimaldab mul ka linkida juba olemasolevale vaatele. Selleks ma pean aktiveerima Reference as a View. Hetkel ma seda veel ei tee, vaid alustan nii-öelda nullist. Näitan ära siin, millist osa ma soovin täpsustada, vastava siis sümboolikaga. Näitan ära ala. Ja seejärel Revit loob automaatselt mulle uue detaili vaate. Ma saan selle avada, tehes topeltklõpsu jällegi siin sümbolil. Sellel puudub hetkel numeratsioon, kuna seda ei ole hetkel ühelegi paberilehele lisatud. Ja nüüd saan lisada siia täpsustuse, näiteks konstruktsiooni kohta. Mul on ka alternatiivne võimalus. Panen selle vaate hetkel siit kinni, kustutan ära siit selle detaili vaate, delete. Revit teavitab mind, et ka see täpsustav detaili vaade kustutatakse projekti brauserist. Okei. Nüüd juhul, kui ma ka soovin viidata selle detaili maha märkimisega mõnele olemasolevale vaatele, siis esmalt pean ma olema veendunud, et see detaili vaade ka eksisteerib, millele ma soovin viidata. Näiteks siin minul projektis on juba tuttav sprinkleri sõlm, mis siis on omaette detaili vaade ja sellele vaatele ma soovin nüüd mudeli vaatelt viidata. Panen siit kinnida. Jällegi olen plaanilisel vaatel. Kasutan ikka seda sama töövahendi Callout. Ja nüüd selle asemel, et ma loon uue detaili vaate koos mudeli komponentidega, kasutan ma Options bar riba peal valikut Reference as a View ja siit hüpik menüüst nüüd leian endale meelepärase vaate. Antud juhul on siis Drafting View sprinkleri sõlm. Ja seejärel märgin ära jällegi ala, kust soovin sellele detaili vaatele viidata. Klikin Modify, võibolla korrigeerin siin siis ka sümbolite paiknemist. Ja veel kord, siin ma ei näe numbrit sellepärast, et seda konkreetset vaadet ei ole paberilehele veel lisatud. Aga ma saan nüüd teha sellel põhisümbolil siin topeltklõpsu, mis sellel avatakse automaatselt see detaili vaade. Nii et need on omavahel nüüd linkitud. Sulgen selle detaili vaate. Nii et veel kord, kui ma loon Callout töövahendiga perimeetri, siis see perimeeter defineerib, milline osa mudelist kantakse üle minu täpsustavale vaatele. Seda siis juhul, kui ma loon uue detaili vaate. Kui ma ka viitan olemasolevale detaili vaatele, siis selle ala suurus niivõrd rolli ei mängi, aga mõistlik oleks ta siis ikkagi piiritleda sellise osaga, mis mängib rolli ka selle detaili ehk täpsustava vaate juures. Paneme tähele ka seda, et kui ma loon uue detaili vaate jällegi Callout töövahendiga, mida eelnevalt sai korraga juba näidatud, lisan selle ja seejärel teen topeltklõpsu, et see avada, siis ma näen, et üle kantakse ka mudeli telgjooned. Neid ei ole võimalik siin vaates redigeerida, küll aga saan neid välja lülitada. Peamine eesmärk, miks me kasutame detaili vaateid, on see, et me soovime näidata mingit osa mudelist ja seejärel hakata siia lisama lisainfot. On selleks siis lihtne joongraafika, regioonid, aga võib-olla ka tekstiline info. Seega peale detailivaate loomist võin ma kasutada neid samu töövahendeid, mida ka eelnevalt oleme saanud käsitleda. Title line, region, text. Näiteks regiooni töövahendit võib kasutada selleks, et märkida ära lisamaterjalid. Samas masking region töövahendit võib kasutada selleks, et ära peita mudeli teatud osa. Väike erinevus on ka selles, et juhul kui me kustutame nüüd selle viite originaalasukohas,
siis juhul kui tegemist on refereeriva viitega, ehk siis me kasutasime call-out töövahendit ühes refereeringuga reference as a few ja me hiljem kustutame ära selle viitesi põhiplaani pealt, siis seda refereeritavat vaadet ei kustutata ära. Samas kui me aga loome uue detaili vaate call-out töövahendiga, nagu sai siin eelnevalt ka katsetatud, siis kui ma nüüd kustutan ära originaal viite delete klahviga, siis Revit hoiatab mind ka, et vastav detaili vaade kustutatakse projekti koosseisust. Okei. Selliselt ma saan hoida enda projekti puhtamana, et kui ma mingisuguse viitobjekti kustutan, siis kustutatakse ka vaade. Samas jällegi refereeritavate viidetega saan ma luua erinevates plaanides sama viite, nii et ma ei pea dubleerima neid detaili vaateid näiteks 2-3-4 korda selleks, et erinevates vaadetes viidata samale joonisele. Jällegi hoian enda projekti selliselt puhtamana. Tähele tuleb panna ka seda, et kui ma hakkan looma call-out töövahendiga viidet, siis ma saan valida erinevate viite objekti tüüpide vahel. Kas tegemist on flow plan variandis, ehk siis suurendatud plaaniline vaade, või soovin ma isoleerida mingile väiksemale osale, title, mis siis loob uue detaili vaate. Hetkel klikin modify peal uuesti. Lisaks call out töövahendile on mul võimalus luua ka sarnaselt lõikevaateid, section. Klikides töövahendil üheks alamtüübiks lõike loomisel properties aknas on ka title view. Selliselt tehtud lõige luuakse detaili vaadete gruppi, mitte lõike vaadete gruppi. Kui me loome näiteks lõike detaili vaate, siis kantakse üle ka mudeli komponendid detaili vaatesse. Näitan ära lõikejoone asukoha ja seejärel võin jällegi teha topeltklõpsu selleks, et see vaade avada. Saan redigeerida loomulikult vaate kärpejooni ja mul on olemas selles detaili vaates siis ka mudeli komponendid. Ja jällegi siin ma saan kasutada neid samu töövahendeid, mida ka eelnevalt käsitletud detaili vaadete loomisel. Annotate paani peal. Sulgen selle. Ja nii nagu ka call-out töövahendi juures, saan ma ka section töövahendiga viidata mõnele olemasolevale vaatele, reference as a few. Erinevate detaili vaadete tarvis me saame luua erinevad sümboolikad, millise tähisega neid kuvatakse. Selliselt on plaanilise vaate või mis tahes vaate juures lihtne aru saada, millisele vaate tüübile sellega viidatakse. Seda sümboolikat ma saan muuta manage paan, additional settings ja siin on siis valikud call out tags. Aga lisaks ka section tags. Klik nupul call out tags ja kuvatakse meile lisadialoog, kus ma saan paika panna siis erinevad tüübid. Lähen hetkel canceliga välja ja vaatan korraga additional settings ja section tags ja mul on võimalik siis valida ümber see sümboolika, olles eelnevalt selle perekondadena sisse laadinud cancel. Ja ongi aeg jälle taas kokku võtta käesolev videoseeria, kus me rääkisime Reviti detaili töövahenditest, kuidas efektiivsemalt luua detaili jooniseid, mida me peaksime teadma, et olemasolevaid käed jooniseid kasutada. Kindlasti on oluline, et me omaksime head detailide kogumit andmebaasi, mida me saame projektist projekti taas kasutada. Ja selle loomine võib alguses tunduda aeganõudvana ja seda ta kindlasti ka on, aga ilmselgelt me hakkame seda aega tagasi võitma, kui see raamatukogu on ükskord meil valmis. Oluline nüants Revitis on teha ka vahet erinevatel vaatetüüpidel. Me käsitlesime siin videoseerias mõistet detaili vaated, aga tegelikuses on detaili vaateid ingliskeeles nimetatud kaht eri moodi. On drafting view ja on title view. Drafting view variandis me ei kasuta mudeli komponente alusgraafikana. Samas title view töövahendid, nagu näiteks section ja callout, nende juures me võtame ka mudelist alusgraafika, mida hakkame seejärel täiendama. Ja nende juures on oluline märkida ka, et juhul kui projektis midagi muutub, millest on omakorda võetud väljavõtte või alusgraafika detailivaatele, siis ka detailivaates hakkab see alusgraafika vastavalt muutuma. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgmises videoseerias.